Lungdam mahmah ing. Tuni zingsang in ah Topa hoihna hangin ah khatvei hun manphate ngah in ah Palm Sunday ni bang, ya, pawlpi mite tawh hih bang hun pha ka ngah theih manin ah Topa tung ka lungdam. In zan nitakin zong khangnote tawh hun na zang in ah, tuni in zong i sia, i pastor pa mah in ah hong deihsakna tawh kei kicintakna nei lo pipi in ah hun hong piak ciangin ah nuamtakin ah ang ding pahpah hing. In ah siapate tungah zong ka lungdam. Tua ciangin ah tuni den a, ya, laibu hong cawngia siamanu, Siama Ngaih Lian, ka neu lai vua middle school lai-in ka siama hi. In ah hong deihsak mahmah le ka lau mahmah uh. Ama hanga lai a kipil, ama subject bang i mat a tawm ngei lo maw, tua dana lai hong hilh a siam hi. In ah tuni in hih tengah ka kituah khak manun zong ka lungdam mahmah. In tuni kei hong kimeisat kik leng, zan nitak bel ka kimeisat hang hih tengah i nute, i sanggam, i pate nute kim lo ahih manin ah kei pen ka min cing khawm niang hi. Ka innkuanpa pen amah Buanlimi Pidawta panin ah, Reverend Doctor Nang Sian Mung maw. Hi in ah tu laitak amau Zangkong ah om in ah Lai Siangtho tei in Lai Siangtho sangah lai hilh in a buai laitak uh hi. Kei pen ka nupa un ah Pasian hehpihna tawh ka vision uh kibang in ah kei pen kumpi sungah nurse zato lam ka na sem a, tua ka sepna mah tawh kituak in ah Topa a dingin ka hih theih bangbang in ah i mipihte van ding cih pen ka ut khat hi. A nihna ah ka nupa un naupang ka na kem uh a, 2011 panin kipan in ah tu in ah kum 8 sung bang hong lut ta. In ah a sawt loin kum 10 hong cing ding hi. In ah ka kipat tung un neih le lam a omsa le mite huhsa cih bang hi lo in ah Pasian upna ngiat tawh ka na kipat uh ciangin ah Topa in ah hong gualzawhpih in tuni in ah innpi khat zong Topa in hong pia ta hi. Amen. Topa in minthanna tang hen. Tua bek tham loin mawtaw zong Topa in hong pia hi. No US ah mi khat in mawtaw khat na neih uh hang ko Kawlgam ah beh le phung sungah khat in mawtaw ka neih ding uh pen, ka neih uh pen sial aih bangah a ki-ai hi. Cih dan hi in ah Topa in vantung panin ah hong khiat liuleu in ah Topa hoihna gen ding ci leng kigen zo lo. Ka kipat tung un inn sap in ah naupang 12 tawh kipanin naupangte ka na kemto uh a, Topa ka upna mah uh tawh kituakin Topa in ah nisim, khasim, kumsim in ah hong gualzawhpih in lupna bang om lo in ah sual tungah lup theih ding inn sap masa in ah sual tungah kilum in ah a kum kik a sawt lo ciangin Topa in ah lupna that nihte 10 hong pia. In ah naupangte a neu tamzaw ih cianga lupna khat tungah mi nih ta bang lum thei cih bangin ah Topa hoihna ko a dinga tua lupna khawng pen thupi mahmah ci ni maw? A sual tunga a lup uh ciang i naupangte zong amau i lungsim niam neu ci ni maw? Lungneu e. Tua bangin standard nei a i hihsak ciangin ah nakpi takin a lungsim uh hong sang zaw cih bangin om in ah kum ka kipat vua mattress te pen tun ka inn thak vua ka piat uh cianga ka innkuanpa in ah hih teng kong zin kala a na piang hin na pai ta unla kong tun ciang lei ni ka cih pen nong tun ciang hih mai ni pai nai kei ni ci lailai kan cih nopna in ah, a thak a thak hih nopna, i hih nopnate Topa in hong sik ding. Ka tun ciangin ah visa ka ngah nadingin ka tate mah tawh ko Sani ni zingsang lam antan thunget nei in ah 12 ciang. Tua panin ah ka thungetnate uh Topa in tampi tak hong dawng in ah ka thunget uh bang om lai hiam cih leh no bang nuihza mai nute. Puansawm na set khawng hi ka thungetna uh. No a dinga na inn kim vua om maw? Ahi hang ko puansawm na set khawng i lei nading haksa mahmah. Tua khawng mawtaw khawng. Tua cianga ka tate in ah kei US pai leng bang hong puak ding cin. Nu handbag thak cawpu eih mate sanga kau ciang vua a handbag ding uh. Tua hong ngen uh hi ei Pasian kiangah thu na ngen uh. Ka cih nopna ah i unau i tam ciang i ute a lui teng en luah toto. Tua dan ahih cianga tun tung leng pen ka taten handbag thak vive tawh, kompa bu thak tawh sang a kah lianlian ding uh hin ka tun ding pen ngaklah mahmah uh. Tua ahih cianga kei pen ya, kha 6 pen om thei. Ahi hang kha 2 sunga ka utna teng sanggam teng kiangah pawlpi mite kiangah hong tai samsam. Inah tun hih teng kong tunna pen state kua bang hi ta, Topa hehpihna tawh maw. Inah nisim inah sun tawh zan tawh vanleng tuang, bus tuang thei, mawtaw tuang, pai ngekngek, ahi hang gim lo. Zan khat bel ka ci hong sa, 101 hong om. Ahi hanga ken zatui hong puak kaih cianga zan nekin zingsangte dam lel. In kuamah kan tuak kuamah zong ka cinat lam zong thei lo. Cih zah donga inah zong, Topa, ko ka ci uh na man lo ding, ka hih ding uh tam lua hi, hi ngiat lel. Pasian in cidamna hong pia inah, tuni ciang, tun kha nih bang a cing dekdek ta hi inah, Topa inah cidamnate hong pia inah, a lamdang tak inah, thangguan inah, Topa hoihnate ka nuntakna ah tampi tak mu thei hing. Inah, tua bangin naupang ka kana kem vua tu inah, 17 hi-in, tawmkhat tua kawmkal sungah khat dena ka mawtaw vai uh hong gen leng bang in, a za khin zong bel om sam nu cin, no a ding inah khatvei a za nai lo naupangte le i nute a ding cin hi maw. In mawtaw pen kisam mahmah, Nipi ni zingsang pen, ka innkuan panah ka pawlpi vuah ko EBC hi inah, tua ah Bible study Nipi sim hunpi sungah hilh den. Tua kikhoppi khit cianga mi kitam sam loin kikhawm kei leng kilang mahmah ih cianga kikhop kipelh ngeih lo. Cih banga om inah kikhop khit cianga naupangte tawh a kikhawm lo a neute le ka teekte a nupa uh a Topa inah cidamna hong guan lai inah amau bel khuasung hong kikhawm zo lo ahih cianga Dagon pen nai 2 bang sawt veve e. Hih tengah no nai 2 ci-a na gamla gen kei uh pen ko a dinga nai mahmah maw, nai lang khawng, nai 1 khawng, ko nai 2 khawng a na kipai den lel e. Kei bang ciapsiat in hong gen leng, Yitasi ah, Pagu Dain Yitasi first posting ka kiat lai inah, tua teng Pagu Yitasi pan inah, Ninga ni nitak ciangin, Nipi ni a kikhawm dinga ciah, Nipi ni nitak ciang inah, tua ka nasepna a pai den. Topa inah tuate mah tuni ciang thupha hong pia inah, i hih vilvelna teng mah Topa in hong na ciamteh, i kikhop tantanna mate, i kikhopnate hong mawkna sak lo, kha lam pan hi ta leh, ci le sa lam pan inah Topa thupha tampi tak kisang hi cih, a gamla pipi pana a paite zong Topa in hong mu gige inah, i gimnate Topa inah zan ciang inah muvanlai thate hong guan inah i ci, i tha dim kik den lel hi cih tha hong pia nuam ing. Inah tua bang teng tawh ka mawtaw uh pen ko ni kisam mahmah ta. Inah nopna dahna ah, Yiwui a thei zong om ding hi ve hang, han ah i pai ciang zong kisam mahmah inah, i innkuanpa pen amah pulpit tungah hun khawng la hong ciah cianga, a han khawngah a lawmte khawng kha cih bang inah a om ciang inah amah bang nunung in a mawtaw neu hong tonpih ding, en mawtaw nei lo, i lawmte mawtaw tawh kituang ding ahih cianga, tua ding cianga om lo inah i mipi tuanna bus pite tungah tuangin pulpit tungah hun la, hun bang ngah kei, mawtaw zong tuang zo lo, lamkal pana ei lam pen si i gal cianga nai 4, 4 sawt ahih cianga kigim mahmah, gilkial tek, kuaman zong tutna ki-awn zo lo tek maw. Inah tua banga gim mahmah khatvei hong tun ciang inah ka lungnop vet lo inah hong gen cianga ka lungsim hong sukha lo mahmah in kei zong ka khan sungah lut inah khitui luang lungsim tam khan inah thu ngen. Topa, nang hih zahta nangma dingin zong na sem unga, ko mawtaw kisam lua hi lo ka uh hiam cih thu ngen. Tua teng tawh ama a zong ka tate uh tawh zong thu ka nget uh. Topa deihna a om ciang Korea ah a sang kahpih a, conference khat ah a kimuh pakpih Mangkangte hi inah khat veivei bek thu a kizakpih uh. Tua inah, Mung aw, ka tapa in nang a dingin mawtaw hong leisak nuam hi. Na Kawlgam vuah teng 300 man ci mawk. Hih teng pana hong khak nading zong ko a buai lua hi ta. Ko a dinga sum tua zah pen tam lua maw. Ka cihnopna ah ko i hihna tawh a ngah zo ngei lo ding, a lei zo ngei lo ding. Topa phalna a om ciang, Topa in hong ngaksak, na khempeuh hong ngaksak mate. Phalna a om ciangin ah vantung pan hong khiat mah a bang hi lel. Tua hong piapa zong ko mu ngei lo, thei ngei lo. Hih a lawmpa tawh zong a tawntunga a kicontact zong hi tuan se lo. Topa phalna le Topa hun a sak tak ciangin Topa in ah hong khiat liuleu ahih manin ah, tuni-in hih tengah om sanggamte in zong na lungsim vua, na lunggulhte uh, na deihte uh muanna mah tawh thu na na nget nak uh leh Topa in hun a sak ciangin ah hong khiat taktak ding hi, hong tungsak taktak ding hi. Tua ahih manin tuni-in ka nuntakna vuah, a dangte ci, thugenna hi ta kei leh Kei nuntakna sungah Topa hoihnate teci pang ding ci leng tam lua. Tua sung panin tu sawnga cinin maw, Topa hong piak, inn hong pia, mawtaw hong pia, tuate Topa min phat loh theih loh ahih manin tua tuninah a tominah zong teci hong pang suak ing. Tua khit cianginah hih naupang nasepna ka nasep uh cianginah kum nih kum thum pen hong huh ding zong om lo, haksa sa mahmah. Ahi hangin Topa inah an ngawlin hong koih ngei loin tua kawmkalah hih pawlpi mite inah no i mission field sungah hong theih inah nong huhnate uh sum le pai an nek tui dawn a bangmah peuh a nong vannate hangun tuni inah hih tengah zong kong painop mahmah munah Topa in hong puakin ka kammal ngiat tawh tuni inah hiah pawlpi mi a kuamah tek ciat inah Topa na itna hangun nong khualnate uh tuni in ka kam tawh hong gen thei ka hih manin tua lungdam hong ko hi ing. Kote tungah nong bawl uh thuphate Topa inah hong mu inah a zah tampi inah hong thuk ding hi cih kote thungetna hi. Tua zong lungdam hong ko nuam hing. Inah Lai Siangtho ka nupa unah mopawi ka bawl unah mite inah pum nih hi nawn, mi nih hi nawn lo inah mi khat bek hi cih Lai Siangtho a tom khawnga ki-at ta leh ko bang at se ka hiam cih leh Late nambat 118 tang 23na ah, hih in Topa nasep hi a, eite mit ah lamdang hi. Hih in Topa nasep hi a, Topa nasepna hi a, eite mit ah lamdang hi. Topa in i simkhiat ama kammal thupha hong pia hen. Bang hang hih hong sim se hiam cih leh kei hoihna, kei phatna tawh hi ding hi leng hih tengah hong ding kha lo ding. Ka nuntakna uah ko nupa bang hangin a ko kiteng thei? Amah Lai Siangtho sang kah, kei nurse, ko mun tuak a om. Topa in hun a sak ciangin hong kimusakin hong kiteng theisak. Ka ngimna uh Topa sungah luang khatin ka om uh ciangin ah Topa in ah ka sep ka bawlna uah thupha tampi tak hong pia in, luang khawm in ah Topa sungah ka luankhop tak uh ciangin Topa in ah ka nuntakna uah i muh khempeuh ei a dingin ah a thak hi den, i mitmuhna ah a damdang hi den lel. Topa hoihna pen ei a dingin lamdang lua ahih manin ah, hih in Topa nasep ahihna, tua hangin ah ka nuntakna uah koikoi ka tung uh zong hih kammal pen ka bulphuh mahmah uh kammal ahih manin ah tuni in ah note tungah hong simkhia hing. In ah kumpi sungah ken ka sep pen kum 24 sung bang lut ta. In ah a masa in ah Nixon teng ka hihna tawh kum nih le lang sung Pagu Yitashi a sem in ah thu ka nget, ka neu lai-in thu bang ngen ka hiam cih leh tan 10, Topa tan 10 hong hongsak in. Tan 10 ka on khit ciangin ah Topa in hong hongsak takpi in ah on loh phamawh, lo kho ding, neu lai-a lo kikho in ah lo kho ding cih tawh nuntak ngap ngiat lo. Tua ahih manin Topa kei lo kho tawh ut lo, lai zum lai at, kumpi nasem ut ing ci-in Topa in ah ka thungetna hong dawngin tan 10 hong hongsak in ah, tua tan 10 ka on ciangin ah party council hun lai hi in ah, hiah i sianu Dim Khek i a pate Pa Zam, Pa Zam Thawng Khua Zam pen kei ka pianna ka pu uh Nakzang lei a lampa Thawng Khua Zam hi in ah, hih Dim Khekte i a pa zong Thawng Khua Zam ahih manin ah, tua party council ah ka om tak ciangin ah amau i sawltak lai at ne a kipan i cianga niangtui piak ding bang a om cianga ko a tai saisai pawl e, sawltak a lian khat a neu khat ah a kiom to e. Hi in ah ka tunu hong ci sese in ah, sianu i pa in pen ka tunu hong ci sese cianga i lungsim khat ah a dangte sanga hong luangkhia pen itna pen kikhan pah lian hi e. I pu dingte zong pu mah ci-in, i tu dingte zong tu mah, ni mah kici leng i ki-itna hong kinaisak dan pen tuni ciang siam ah hiah i sianute Dim Khekte innkuan tawh ka kiyin nina uh pen a pa hang hi. A pa in ah tua kumpi nasepna ah lo a pei ah ka tan 10 on ciang ka lut ciangin amau ulianpi hi in ah tua tengah hong it bawlin ka tunu, ka tunu aw ci-in ah hong muh ciangin ah hiah a innkuannu mahmah in zong tu ciang ka tunu hong ci-in ah tuni in hiah nung in ah accident in ah Topa in ah hong kem lo hi leh a si thei kim lai tuni in kimu thei in ah, hih banga ka omna pen ka lungdam mahmah maw. In tuni in ah hih bangin tan 10 ka on tak ciangin ah kumpi na lo a pei sem in ah Lawaka ah zong kum 4 matpongten bawlna ah kum 4 sung ka na sem a, tua sungah zong sang naupangte hi ta leh, khualam panate hi ta leh, sumbawlte khawng zong ka hih theih za a manlang pen dinga mi huh in ah, Topa in ah tua pen bangbang teh hong losak kik hiam cih leh, ka tapa kum 10 a cin ciangin ah Tamui ah, Yangon ah Tamui ah ka om laitak uh hi in ah, thui oh a, a lian penpen pa pen Falamte hi in ah, tua ma in ah amah pen ko zato ah a ki-at a hong pai. Hong ki-at in ah tua pen ken amah follow up hong pai ma a kei a lauaka zum leh si pen amau i thui oh zum pen kinungngat ahih ciang a, bang pak ni e ci in ah ka tapa tawh ka ban uh leh, ai, siamah bang vai ahi hang ci in ah kei zong ka tapa mat pongten bawl ding a hong pai in, nang zong hong veh kawm hing ci in ah ka gen ciangin ah, a duh u simu pa sawl pah ziau in ah ka tapa tawh va pai vingveng in, a letbui nei in second 3 a tua mat pongten ngah e. Tua lian in zong phawk nai lo, a zan ciang bang hangin ken hih bangin ngah ka hiam cih ka ngaihsut kik teh, aw, hun khat lai-a ka hih theih zah a mi ka na huhna maw, tua pen tua ni in ah Zangkong khua sungah a hi thei ngei lo ding thu Pasian in a hihsak nop ciang ei tungah mate, hua pekpek lai-a lametna zong ahi lo Topa in ah tuate hong na ciamteh gige in ei tungah hong tungsak tektek hi cih tua zong teci hong pang nuam ing. Tua khit ciangin ah tuna peuh hong kisap ciangin ah ko hun lai-in ah tuna peuh pen gam khua khat ah mi nih ta khawng bekin a ngai ve Chin Pyine panin. Ahi hangin Nesat Phuinphiu i ci-in ah mi 200 bang a kisap ciangin ka nu'n hong deihsak lua in ah kei zong ka kah leh, tua lai-in ah Mandalay ah a kikah kim lai Topa i huhna tawh ko Zangkong a kah kha in ah, tua ciangin bang phawk ka hiam cih leh tan 10 on ciang a Kawlpi kitung in ah saihka khawng, bawngleng khawng, yikhe chiang a cih khawng a kiza pan, a kimu pan ahi ve. Hi in ah tua pan a Zangkong ka tun ciangin bang phawk ka hiam cih leh ka lungsim sungah, Topa aw, Zangkong ah kei teng nuam ing, ka posting ka kiat ciangin kei ne ang puak ken la, Zangkong ah teng ding nu hi ing ci-in ah Topa kiangah thu ngen den in ah ka hih ciangin, Yitashi panin ah ka kiat, Yitashi ah posting ka kiat hang zong a lian pen pa i a zi pen amau VIP Winji U Min Aung i a tanu na hi in ah, Singapore khawng bang khualzin a pa na ka leh Kawl Zangkong le a Yitashi kikal ciang pen kei a pa den in a min a ne a ka om hangin ah, tua bangin ah Zangkong ah om kha zaw in, Zangkong ka tun ciangin zong Topa'n ka thumna hong dawng takpi in ah, tuni ciang Zangkong ah hong teng suaksak hi. Tua ahih manin i ngimnate sangsak ding Pasian kiangah i sansak nak leh Topa'n i thumnate hong tangtun takpi hi cih teci hong pang hing. In ah tuni in ah zato lamsang tawh kisai pen ken bangzah ta US pen hong pimuh ka hiam cih leh, cisat cih khawng zong a om lo ding, sungpai cih khawng zong a om lo ding, bukkhuh zong a om lo ding a sa kai ve. Hi in ah tua pen kong tunna state mun khat ah zong naupang note a sungpai khawng zong om, a cisa khawng zong om, cih bang khawng a cina kaih ciang a tua zahta hi lawmlawm kai ve. Ka cih teh Zangkong a om hi buang in ah tua zahta kei hai e maw. Tua hi ciang, wah, khuatawng a i sanggamte zong a hai mah ding hi e, ka tawta mah ding hi e ci-in kei bel hun khan mahmah lele. Ka cihnopna ah bangmah kithei lo lua e. In ah tuni in ah hih tengah bel no bel thei mahmah ding, US a omte pen zahtak huai hong sa ing, ZIUSA te i thusiamna le nong deihsakna hang un ah ko tuni in ah hih kei bang hih tengah hong ding thei hi in ah, i bangci dih a, ei mite pen na thukhualna uh le na pilnate uh na siasa mahmah ing. Tua mah bangin hih tengah omte zong a mun tawh kizui in kipil thei mahmah bangbang ahi zong maw. Ahi hang cidamna tawh kisai pen i kei i Zangkong level tawh hong gen leng note adingin a kisapna a om leh na zat theih ding uh cih tawmkhat i kikup dingin hong kiging ing. In ah gentehna bang nunga ka tuah ci mai ni ei, ka tunna ah naupang no sungpai khawng ka muh ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh, sung a pai nadingin ah bangteng mate, an nek tui dawn i nek khelh ciang, tua ciang i siangtho loh ciang, mate, tuate hangah i sung a pai ahi ve maw. Tua ahih leh en bang cih ding, tua teng panin. Tua i tate a sungpai, ahih kei leh ei tektek i sungpai ahih leh, tua ciang datsa mate, hih tengah zong na datsate uh om ahi ve. Tua pen tui tampi i dawn ding, tuate hih fresh singgahte khawng zong a phiawna om hi ven maw, gawi zan dingin ah tuate a siangtho theithei nek ding, dawn ding. Tua ciangin ah buh siangtho, buh a nem lamsangte khawng zong nek ding. A diakdiakin ah datsa pen a dik ahi in ah datsa limtaka i dawn ding. Tua ahih loh nadingin bang kidawm ding hiam cih leh, an siangtho ding kisam. Zike titta sungah i van koihte zong i koici koih hiam, mate tawmkhat in sasialte le a minsate khawng i koih khop nan khak zenzen a le tua teng panin a bacteria pute a pauh na hi in tua pen i sung hong paisak thei. Tua ahih manin ah tuni in ah zike titta sungah tua i koih vante tuni in ah khatvei i et kik ding. Tuate pongmoh khawng bang pen zike titta koih leng khauh in ah amah mutet dan a maw, mutet pen ei pau a bang i ci tam maw? Ap kai dan a om, ap dan a om in ah tua pen a ap lamsang i mipe khawng zong ap thei, tua ciang zasan khawng zong ap thei, zasan keute e. Tua dan khawng zong ap thei in tuate i nek tak ciang a, a sawt ciang a cancer natna a piang e. Tua dan hi in ah tua pongmohte bang zike titta kikoih lo ding, mehthuk khawng, tua ciang i khuaizu khawng zong zike titta kikoih lo. Ama i a nihte in ama i tha omna teng pen i koih tak ciang a ama i dat teng na bei in ah a mawkna suak thei cih khawng maw tuate. Tua ciang in ah lothang kang le lothang san khawng zong zike titta khawng kikoih lo maw. Tua khawng zong i theih ding, a pua i koih ding cih nengneng khawng tua a thupi a thulu lua in ah bel kiging khol keng in ah hih dan in ah i kigen, i kikup phei ziau ding in ah hong kiging ing. Tua ciang phayedi khawng zong zike titta kikoih lo mate. Hih moh i nek, burger khawng i nek ciang a tua a chinte, tuate khawng zong kikoih lo. Amah ni khat ni nih hi leh tua i nek ciang a i gil sung pan a amah gil na sak maw, i sung khawng nop lo sak, tua ahih manin ah tuate khawng zong i koih loh ding tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah den a sungpai tawh kisai in ah a dikah pen khutsawp ding thupi mahmah. Tua ciangin i nute pawlkhat in ah naupang ek hi lele ci-in ah ek khawng pulpit tungah hi hang tuate cian mah i aih ciang gen mai leng mate. In ah naupangte i sianthona i bawlsak ciangin ah tuate pen i khut i sawp kik kul hi. Naupangte i ek sungah zong, nin sungah maw, ninte sungah pen bel i lungno a pa mah hi, a golte mah banga a pa ahih manin ah tun hut bang pen amah paikhia in ah hih pana lut kik tantaya le sakala a paipai e. Tua hi in ah i siantho lohna hangin ah tampi tak eimah in ah natna a ngah kik kik hi in ah hut in i gilpi sung hi ta leh i khuak sungah amah a lianpi natna zong hoih lohna hong pia thei. Tua ahih manin an nek ma, an nek khit i khut i sawp ding a thupina. Tua ciangin mehteh mehgahte, singgah zong sawp hamtang ding. Ko Kawlgam a te bang pen i a siat loh nadinga za kapkap uh ahih cianga tua pen i nekkhak ciangin ah i pumpi a dingin chemical tam lua ahih cianga tua panin ah sikhum natnate, sikhang natna, lungtang natnate cih pen nidang lai-a i pu i pate i miuyu a i neih loh kim lai, bang hangin ei khang sung panin nei i hiam cihte tuate hang na hi. Hih khauhsuai bang kilim neng mahmah ci lehang tua i khauhsuaite pen amah a siat theih loh nadinga a kibawl ta si khan pi si cin ah tuate tawh a kibawl hi in ah tuate hangin i pumpi sungah tu in ah dena ka cih natnate tampi tak piangsak in ah tun i taten bang a duh mahmah a leh bang cih ka hiam cih leh tuisa tawh a tua i khauhsuai pen phauh khit cianga sawp bawl e, sawp bawl in a limna bel kiam ahi ve maw. Ahi hang a khauhsuai mah deih uh ahih cianga sicet pen ei le ei in ah tat kik in ah bawlsak lehang a tua a khauhsuai pen a ne uh hi in ah hih ready made thohte pen in ei pumpi a dingin nakpi tak amau ta si khan pi si cin a siat loh nadinga van tampi tak tawh a bawl uh ahih manin i pumpi a dingin ah natna i cih pen tua piangin a kisi pah hi lo in ah damdam damdam a hong sawt ciangin natna lianpi hong suak in ah tuate a sawtte cancer ahi zongin natna hoih lo tampi tak hong piang ahih manin ah tuate i theih ding. Tua ciangin ah hih lamah bel nosa a bak pipi in ah koih uh cin poi lo lo e, ko Zangkong khawng ah bel sa pen zi i pai cianga inn pana i bawl tawm ding ki-ut lon ki-atsak nen nit sitset in inn tun cianga sawp dikdek in ah kihuan kibawl ahi ve maw. A taktaka sa bang pen a bekpi a sawp dingin tua khit cianga i at ding. Tua mah banga anteh zong, anteh gentehna bangin ah hih i kawkaite ahi zongin i vokpi anteh i ci hi nuhnuaite khawng mate anteh peuhpeuh hi lelei. Tuate nahteh khat na nak sutan leu cin i suktanna ah a nai ahi hiam, a tui hiam khat hong om ding ahi ve. Tua pen hih i singteh i ama i ahara, ama i dat, vitamin dat tua sungah tampi tak a pai hi in ah, i gentehna in ah hih kawkaiteh bang a saupi a sai a kilei hi ven maw. Tua i paih ding teng paikhia masa in ah, a sau i paih ding, a tak teng paikhia masa dingin ah, nih vei thum vei i sawp zah ding sawp dingin, tua ciang mal pan dingin ah kang ding hi lehang, tua i ahara teng, tua sunga om a tha teng en ei tungah hong tung ding. En tua cih lo, deih phataka mal dikdekin sawp ziahziah nih vei thum vei, tua pen a te bek a ne i ve. Tua hi cianga tuni-a hih anteh sawp dan nenga kipan mate sate, singgahte i sawp ziate tua dan hi cih hong gen nuam ing. Tua ciangin ah tun ei inn tekah i zat mate melamine beel pakante hoih mahmah, zang mahmah zong en lehang kilawm mahmah hi ven maw. Tua peuhmah pen bel a hoih vet lo hi ei. Amah hih an i thuk cianga i ansa le tua pen amah a puk, a satna a khan dinga, a khan zo dinga plastic nam khat tawh a kibawl ahi ve. Tua i pakante, i mehkuangte a hoih mahmah, tua i kuang i zatte maw. Hi in ah amah zong sia mengmeng lo, keh le zong kitam mengmeng lo. Hi nop mahmah, naupangte a dinga zong nop e, i sawp ciang zong baih. Ahi hang cianmai i dingin ah, i cidam nadingin ah hoih vet lo in ah, lui semsem le ama i a hoih lohna dat pusuak semsem. Tua in bang teng piang hiam cih leh allergy mate, dat kiteh lohna, i satung khawngah a sasan khawng a kuatkuat a om cih khawng, tua ciangah i nap tuitui cih te dan e, allergy kingah thei. Tua ciangin ah i mit zong sukha ci ei guai, i mit mial, i mit mial, i mit zong mialsak. Tua ciangin ah i kal zong sukha, kal zong sukha in ah kal ah zong suang zong omsak maw. Tua ciangin cancer natna zong piangsak hi ci. Tua hi in ah tuni in ah hih i melamine beelte zi na pai uh ciang na lei nawn kei unla, pakante sawp hak ta leh, kitam baih hi ta leh, tuate mah na zat ding uh tuni hong gen nuam mahmah ing. In tua ciangin ah ko kiangah pen bel i sik beel a vom, a sunglam a vom mate, a vom a kizutte pen saite ah discount ah kichia kei, ko kizang nuam lo. Tuate pen kang thei lo e. Meh i kan ciang kang thei lo. Tua ciangin ah sathau zong bei lo e. Tua hi ciangah nuam kisa mahmah. Tua pen, tua zong tua ka cih mah bangin ah natna piangsak. Tua ahih manin tuate zong i theih ding kisam maw. Tuate, tua ciangin ah coffee mix pen bangteng piangsak hiam cih leh, coffee mix i dawn ciang i lungsim palpitation, lungtang zong hong kisai vanvansak e. Tua ciangin ah kilansan mate, hong teisak in i ihmut suak lo. In ah tua dan a amah zong hih pen coffee a nam ding ciang bek kihi in ah, a taktak a coffee si taktak hi lo ci mawk hi ei. In ah tua ahih manin hih i coffee mix te, no lamate bel tel keng in, ko Kawlgam a coffee mix te pen i dawn loh ding hong api nuam ing. In tua in bangteng hong siasak hiam cih leh, sikhum natna zong piangsak. Tua ciangin ah coffee hi ta leh, niangte hi ta leh, niangtui pongpong an nek khit ciang ei lamte diakdiak bang an nek khit phet a dawn nuam mate, meh nuam. Ahi hang tua lian pen nai lang khit ciangin ah i dawn ding hoih. Bang hang hiam cih leh i nek sunga a sa datte, protein datte maw, tua teng pen aman hup ahih ciangah na hup in ah a tha, i an nek a tha a om ding zah teng pen tua in ah tawmsak ahih manin ah, tua i niangtui coffee te pen an nek khit tung ciangin ah tua i dawn pah loh ding, tua zong hong gen nuam ing. Tua ciangin ah hih i coffee mix te in ah i si zong khangsak hi ci, lungtang zong sukha, tua ciangin ah khat veivei lutang zong a na mahmah khawng zong piangsak. Ahi hang hih coffee i a siangtho coffee pure maw, coffee vui siangtho, i Tedim coffee vuite bawl le hang bel, hih lutang phelnat cih khawng tuate zong hoih zel kawikawi e. In ah i zat theih ding hih coffee mix bel amah a tashi khan ne a, a siat loh nadingah tampi tak a kigawm hi in, a hoih lo hi in. Hih i coffee vui a siangthote leuleu pen bel tua zat pi a sia lo hi maw. Tua ahih manin coffee dawn kei un hi lo. Ahi hang i dawn i nek pen in ah bang hiam cih i theih ding, i telsiam ding, nek ding tampi a om sung lak panin ah kei cianmai tawh, kei cidamna tawh bang kituak hiam cih i tel theih ding. Tun sikhum natna khat in a khum duh kei mawk in ah, ne kei mawk leh bangzah ta a zatui i sut a, bangzah ta zatui i nek hang bangmah a phattuamna om lo ding. Tua mah bangin ah i nuntakna ah bangte ken ne leng kei pumpi a dingin hoih thei ding hiam cih tua i tel theih ding, tua zong ut ing. I pumpi sungah pen tui, cidamna tawh kisai i gen nak leh tui a pha loh phamawh mate. I pumpi sungah 70% pen i pumpi sungah tui tawh a kilam hi in ah, tui pen kisam mahmah. Nisima i zun ah a paikhia pen a tawm pen 1.5 liter. Hih thawl i tui, i tanbute zang a ai ve. Hih thawl thum bang nisima a tawm pen cidam i hih leh a kithohkhia den maw, a paikhia den hi in ah, tua tang ding pen pel lo i dawn kul. Hi in ah i tui dawn ding pen zingsang thawh tung in ah tui i dawn ding hoih pen hi ci maw, tua hong gen nuam ing. Tua hi leh tui dawn zote na en leu cin a ci san sitset in ah, a ci uh ngek sitset hi. Tui dawn zo lote bel a ci uh keu zaw pah e. Tua hi in ah tui dawn ding zong hong api nuam ing. Tua khit ciangin ah, asthma zong tamsa peuhmah ing, asthma, haihut dan mate, haihut dan tua ciangin ah pneumonia ci-in ah i a so yawng hih ei no khua pen a khua dam lua e, khuahun pen kibalance vet lo, deih phataka vot in tua ciangah savat cih khawng e, hih khuahunte hangin zong hih asthma zong om. Ahi hangin ah a taktakin pen hih i haihut natna pen guizuih maw, guizuih na, guizuih e. I pu i pate na hih haihut a neih a leh ei zong kinei. Naupangte pen a neu lai-a haihut i sak, kum 4 nuaisiah khawng pen haihut hi lo. In ah a piang taktak pen kum 4 khit, kum 4 kum 5 naupangte tungah kimu thei in ah, a golte a zong kimu thei. In ah tua pen bang teng hangin a piang thei hiam cih leh hih allergy mate. Tun hih bang no kiangah pak tam lua e, vutmong, hih pak nente, a tuamtuamte hanga i muh loh tua a vuite na dikna hang vua zong nakpi takin ah allergy piangin, tua allergy te tungtawnin ah hih nak haksatna mate, asthma thah thei. Tua in ah tua ciangin khuahun den a ka gen mah bangin lum lua, vot lua, tuate an nek kituahpih loh pawlkhat in ah hih seafood te khawng ne le zong a asthma thah cih khawng om thei e. Hi in ah tua ciangin ah nute pawlkhat in ah a tate uh a sangah a khatna deihsak lua maw, a pil pen ding deihsak lua, tua i seih loh siam uh hangin ah a lungsim uh nak buai lua e. Tua tak ciangin ah hih amau i asthma zong thah thei hi ci. Tua khawng zong i theih ding. Tua ciangin ah ko lamah tho tam lua i cianga tho za khawng, tuate Kawlten a muidai a hihte uh mate, tuate pawlkhat in ah hi mui pen namtui lua kisa i lutang a na thei om i ven maw. Eu lianga ahite e. Tuate pawl khawng zong asthma te nak zo, nam zo vet lo uh. Tuate kiangah om uh ciang amau thuak haksa mahmah maw. Tua hi in ah tuate hangin ah i hih asthma pen yin cet pan a haihut pen thah thei hi ci, ong suak thei hi ci. Tua hi manin ah i kim i pam amau a dingin, tua bang a nei naupangte a dingin ah i kim i pam huih siangtho kisam mahmah. Tua ciangin ah no hih teng bangah heater tawh ki-om ci leng maw. Heater pen hi thei leh inn na lei uh ciang tua sik tawh tui kihih in tua a kilumsakte e. Tuate a hoih penpen, a tung pan khawng a hong kipiate tel taktak keng in ah tawm khat ka muh hong gen leng maw. Tuate pen i cidamna sukha zaw ding hi in ah. Tua ciangah tua sik sungah tua tui om in ah tua tungtawna a lumdat hong piak uh, tuate bang inn khawng na lei uh ciang tuate tel diak le uh cin, tua zong hong deihsak mahmah ing. In ah tua pen asthma i amah i sign and symptom ci ni, amah i hong pian ciang bangteng hong thuak ding hiam cih leh a awm uh bing maw, nak zo lo, pau zo lo, a neh khawng uh vom ding, oxygen kham lo. In ah tua ciang a lungtang uh zong kisai mahmah in, tua ciangin ah a awm uh zawh ngeu dana ging ziahziah e. Tua dana om in ah hehpihhuai mahmah, thal lup le gim mahmah in ah amau pen a lup uh ciang bang a nungah i lukham bang a sang mahmah a, mate, lum la hi buang, tu la hi buang a koih cih dan khawng in ah omsak le hang nuamsa uh e. Tua dan in ah om hi. Tua ahih manin tua teng a kisapna ah hih i naupangte amau an duh kei ei, hih moh bek ne ei cih a moh bawlte uh, hih i cereal-te pen ahara a i tha a dim taktak tam, i tate an nekte maw? Tuate i tate an nek pen limtak hih tenga i nute in ah i awlmawh ding tua hong gen nuam ing. Hih asthma khawng, pneumonia khawng pen amah i tha a om loh ciang tua pen thah nuam dia, piang nuam, hong suak nuam dia ke. Tua ahih manin ah hih tengah bang thupisak ding hiam a cihna sungah nutrition pen i thupitsak ding, tua zong nambat khat ah na at uh. Tua ciang naupangte ihmut ding, ni khat in ah nai 8 i ihmut ding, naupang a neu lamte bang ni khat in nai 10 le nai 2 a ihmut uh kul maw? A golte pen nai 8, kum tam semsem le nai 5 hi le zong i ihmut cim maw? Hi in ah a ihmut cim ding zong kisam hi. Tua ciangin ah thuak zawhna khuhkhan ah a neih ding kisam maw? In ah tua pen pat uh in cin i kim i pam huih siangtho mun ahi ding. In ah tua tawh bang phawksai ka hiam cih leh nung kong pai ma in ah nupi khat ama i nasepna pen hih raba buangnai huanna hi in ah tua tengah a semin naugai, naugai in ah siavuan nu in a gaina sung pan Zangkong zong khangto mahmah in ah ultrasound a ki-et ciangin ah hih naupang pen i pongman lo hi cih mukhia uh. Nau a suah ciangin ah bangteng koi cih ding, bangteng kigingkhol ding cih ko, kei tu laitak naupang siavuanpi nu kiang hi in ah tua nu hong pai in ah siavuanpi nu thugen teng ka ngaih ciangin ah hih raba seyong ah a sep a dik hih buangnai nam hanga aman a pumpi sungah hih a naungek a dinga nakpi taka thih kha in ah hong suahkhiat cianga tua zawh a sawt lo a hong suak in ah follow up bel manman a hong pai, hong kilak den in zatui nute naugai cianga bang ne ding cih nenga kipan limtak kibawl. Ahi hang ama i omna limlim zingsang nai 8 a, a zum kah nitak nai 4 a inn sanga a om zawkna pen zum hi in ah tua ama i dik huih nin lua ahih manin a ta tungah tua hong piangkhia in ah a lu a gol mahmah maw, a tom kiukeu, a khut a khe a tom mahmah in ah hong piang cih bangin ah ka cihnopna ah pat uh in cin i kim i pam huih siangtho lo, i omna, i nasepna, tun mawtaw hawlpite in ah na nasepna uh, na hawlna uh, i sumzonna koi munah i zong hiam? Tua i sepna ah a vui nainaite i dik khak ah le i tuap nakpi takin ah hong sukha. Tua ciangin ko cidamna lamsang ahih leh hih cancer natnate dat a kikenna mate X-ray nam limlim pen in ah ama i dat pen a kithuak veve hi in ah tua in i pumpi nakpi tak sukha ahih manin ei i sepna ciatciat ah koi teng munah ka cian mah hi ka cidam nadingin hong sukha ding hiam cih i telsiam ding tua hong gen nuam ing. Tu sum nakpi taka kingah mah min zong sem nuam lo ding, ahi hang en sem sum tampi ngah, ahi hang i nuntak zah ding, i kum Topa hong ciangtan zah kum 80 zong kinungta lo in ah tua natnate i sepna tungtawna i ngah tua natna hangin ah khangno pipi kisi ahih manin tua i sepna munah bang munah ken sem ka hiam cih tua i telsiam ding zong tua hong gen nuam ing. Tua hi in ah hih asthma te in ah bangteng siam, bangteng pelh ding hiam cih leh i nek le dawn ah buhman cihte pawl, tete Kawlgam bang ahih leh cetsi thamin, danpauh, danpauhte sungah zong a kihel tam lua e. Tuate ne lian le hang i si zong khang hihte a dingin ah a hoih lo tampi piang. Tua ciangin ah ong nuh khauh sue i cihte khawng hih tengah bang ai tam genteh thei kei mah ing. In ah tua dan namte tun sue ye e bang a ne ding hi le hang, nu seng tawh kibawl, bawngnawi tawh kibawl maw, ahih kei leh ongtui tawh kibawl maw, ongtui tawh kine nawn lo, bawngnawi tawh kidawn, kine zaw cih dan e. I nek veve bangte ne ding hiam? Voksa i nek ciang a thau mah ken duh ing e ci a, halianga i nek loh ding. I duh le zong bak khat bak nih ne ding in ah, duh zahzah ne lo ding mate, tua dana hong gen nuam hi. In, kei zong bel a duh pawl e, voksa a duh lua, ka innkuanpa sikhang nei in aman ne thei lo maw, kai cianga ka tuntunna voksa hong kipiak nak le bel kei zong ne thei e, ahi hang kidawm mahmah. Nikum in ah Pasian huhna tawh Australia va pai in ah kha khat sunga pong 10 khang mawk. Pong 10 ka khan cianga inn ka tun kik cianga tua pen thuak lah lua. In i tun cianga uniform ah sitlin le na duty kipai ding hi mawk ai cianga puan teng kigak buai dan pen a kigen zo lo. Tua hi na, tu na kong gen nopna ah i nek i dawnte ei tawh a kituak ding, i nek ding, i teel theih ding. Hi na, tua ciangin ah nu le sanggam a kuamah ciat in ah i vanzatte zong siangtho ding, tuate bang bel bang umte zang ding cih nenga kipanin ah tua ong gen nuam ing. Gen ding ci leng tampi tak om ding in ah i hun tam a pai lo ta tam maw? In tua zah ong gen hi ning. In ah kong gen theih ding, nono theih nop a om a le zong ong dong thei kei. Nipi zawh ni thum ni dong hi tengah, ni thum ni ciangin ah Lincoln a bai ta ding e. Tua ma sung hiah Haunute in a tungin ah kihawh thei hi hang cih. Zan nitak zong 12 dong, kei bel zan hah ngap pian e. Ong ngai lua, ong hawh unla kihoho ni cin. Ahi hang zingsang Sunday school kikhawm ding, tate kha ding cih mah bangmah hi zel ai cianga. In kei bel Zangkong ka tun kik cianga tawlnga phitphet din hi tenga bel zan hak zonga phamawh lo kihoho ding cih a ut hi na. Ong hawh thei uh teh cih ong gen nuam ing. Tuni in ah kicinna om ta kei le kong gen teng Topa in ah i nuntakna ong zatsak ding lunggulhna hi. Ka lungdam mahmah, Topa in mimal ciat thupha ong pia hen.